ila hadratil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi al-kiram wa sahabati wa qarabati li Rasulillah ajma'in wa ila arwahi jamil awliya wa syuhada wa salihin wa la immatul rasyidin wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa ghusli rasul Syekh Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali wa ila rasul Syekh Abdul Qadir Jilani wa ila rasul Syekh Madani wa ila rasul Syekh Muhammad Al-Jari wa ila rasul Syekh Nawawi Murabantani wa ila rasul Syekh Muhammad Al-Balimani wa ila arwahi jami' masyayikhina wa muallimina wa li abaina wa ummahatina wa li jaddina wa li jaddatina wa li jamil amwatil mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat syai'ilahumul Fatihah. A'udzubillahi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fid din wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Kembali kita di malam yang mulia ini banyak-banyak bersyukur, berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana senantiasa Allah Ta'ala berikan kita taufik hidayah, diberikannya umur, sehat, walafiat, diberikan iman, diberikan kekuatan anggota badan kita sehingga kita bisa melangkahkan kaki, menghayunkan tangan, membawa anggota tubuh kita ini kepada taat lawan Allah Subhanahu wa taala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah, kemudian kita menunggu waktu isya, maka kita adakan setiap malam Sabtu ini pengajian membahas tentang cabang-cabang iman yang ditulis oleh Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala di dalam kitab Qamiyut Tughyan, dan kita terjemahkan, kita syarahkan menjadi kitab Al-Umdatul Mardiyah bi Syu'abil Imaniyah, yaitu cabang-cabang iman yang 77 yang tadi ditulis oleh Sayyid Syekh Muhammad Nawawi bin Umar Al-Bantani rahimahullahu ta'ala, yang mana iman itu banyak. Jadi ini iman, ini beriman, ini beriman, ini beriman, ini beriman. Maka kita sudah membicarakan sampai kepada cabang iman yang ke-48, yaitu bakurban dan berakikah. Jadi orang nang bakurban ataupun nang berakikah itu termasuk cabang iman juga. Artinya orang nang bakurban dan berakikah itu termasuk orang nang beriman. Orang nang sembahyang beriman, orang nang berhaji beriman, napa-napa semua kita sampaikan sudah. Jadi istilah kita itu sama aja juga, tujuannya hendak masuk surga, cuma cabangnya jalannya lain-lain. Ya kita hendak ke Matapura misalnya, jalan Sungai Sipai bisa, jalan Bandara Kawa, jalan Trikura ada macam-macam, sampainya di Martapura. Nah mudahnya kayak itu sama aja tujuannya, cuma masing-masing ada amaliyah-amaliyahnya, masing-masing ada gawian-gawian, yang mana gawian itu juga termasuk adalah gawian yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena apa sebab? Karena dianggap oleh Tuhan juga orang tuh beriman juga. Orang tuh percaya juga lawan aku, mau menggawi perintah-perintah Allah Ta'ala, seperti mau berkorban, seperti mau bakikah, itu adalah termasuk orang yang diberi oleh Allah Ta'ala iman juga. Semalam kita membicarakan di antara hikmah akikah itu, yaitu sebagai tanda syukur kepada Allah Ta'ala yang telah memberi anak yang sempurna segala anggota badannya. Itu semalam. Jadi kenapa maka kita disuruh berakikah? Itu ungkapan syukur
terima kasih lawan Allah karena Allah memberi kita anak yang sempurna. Tangannya alhamdulillah jadi bidan. Ini bu anak pian bu, coba lihat dulu mbak sudah nang operasi kah, normal kah, tetap sakit ya lah boleh sama aja juga. Jadi jangan nang operasi nyaman normal aja. Jadi jangan normal nyaman operasi aja. Kedua-duanya sakit aja juga ya lah. Mun ini rumah sakit parah ya lah, tapi kada usah duit juga keluar sekalinya. Ya lah. Nah, orang nang normal itu pas melahirkan nang sakit. Kalau orang beroperasi itu jar imbahnya nang sakit. Imbah sudah orang normal tuh lah nang biasa kayak di bedeng. Ya umai. Biasanya nang keluar tahi nang kayak botol aqua nih gen habang burit sudah. Ya, ini kada keluarnya gana ada nang 1 kilo, ada 2 kilo berapa bu anak pian semalam waktu lahir 4,5 kilo ya umah tuh gana pada tarmus lah gitu. Tapi imbah sudah perak keluar sudah kepalanya segalanya. Nah, imbah itu ada nang ke pasar sudah sorenya tuh. Yalah orang nang bahari-bahari tuh sambil behuma sambil mangatam kayaknya tas sandar di pohon nior. Kada ada bidannya ngeluarkan surang aja, imbah tuntung mengeluarkan anak mangatam pulang. Artinya apa ya kawah aja, artinya hilang sudah. Tapi kalau orang nang operasi basisar tuh orangnya nyaman keluarnya, kada merasa macam-macam karena suntik terus dokternya. Merasa kabo sedikit pak suntiknya pulang. Sampai 3 tahun maarit sakitnya tujuhnya di tulang orang menyuntik tuh orang betianan Tuhan, orang melahirkan tuh. Imbah sudah keluar anaknya kada merasa, imbah sudah obatnya habis. 2 bulan kada kau mangkat galon lagi itu sudah. Ternyata 2 bulan nambah tahun-tahun naik ya pengoler akhirnya si bini kada kawain pian juga abahnya ulahan pian juga, makanya ulun jangan disuruh lagi lah mangkat galon, ulun kada kawa lagi lah bisa beli motor, ulun kada kawa ini. Nah itu sudah, itu risikonya imbahnya. Tapi sama-sama pada sakit juga. Ternyata anaknya sempurna lahir misalnya hilang rasa sakit tadi masya Allah, japai tangannya alhamdulillah, hidungnya jepik beluang juga sekalinya. Wah, lalu sebagai tanda syukur kita anak kita lakian kena banyak kita kambing kena jar. Nah itu nang kada lawas besaruan itu kambing makanannya ya Allah. Nih ini ungkapan syukur lawan Allah, artinya kita dapat nikmat daripada Allah Ta'ala bahabar lawan tetangga higa mahiga nih. Mun mau ulahnya kan usah bahabar ya Allah jadinya aja. Nah, jadi ada kita nih kadang-kadang tuh lah sudah sakit bahabar, sudah nyaman bedi diaman aja. Padahal waktu kita itu dapat nyaman bahabar lawan orang. Nih kayak anak nih. Nah, pandang kedua semalam sudah juga kita bicarakan. Kemudian di antara hadis yang menyebutkan tentang akikah nih, jadi kita tuh disuruh. Riwayat an Samurah bin Jundub radhiyallahu an anna Rasulullah qala kullu gulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yauma sabihi wa yuhlaqu wa yusamma. Ujar Sayyiduna Samurah bin Jundub rahimahullahu ta'ala bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, setiap anak itu tergadai dengan akikahnya, disembelih daripadanya pada hari ke-7 dan dicukur rambutnya dan diberi nama. Adapun maksud setiap anak itu tergadai dengan akikahnya itu apa garang? Ujar Imam Ahmad menyebutkan, yaitu tidaklah ia diberi izin memberi syafaat kepada kedua orang tuanya pada hari kiamat kalau orang tuanya tidak mengakikahi anaknya sewaktu di dunia dahulu. Jadi jangan Nabi kita kullu gulamin rahinatun bi akikatihi. Setiap anak itu tergadai itu jadi kita tasanda masih kada sepenuhnya anak kita lagi. Kalau bahasa hakikatnya itulah masih kada kawal lagi, masih barang gadaian, masih belum sempurna lagi ampun kita, kecuali situ bayar. Ujar Tuhan mun hak mun bayar, oke, anak ikam sepenuhnya sudah. Maksudnya apa? Ujar Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu dalam kitab nang lain disebutkan, artinya amun anak kita nih Bu Ai ahli surga. Kita ini kan mengharap anak kita nih menolongi kita yang Allah.
kita nih ya Allah belang kambingan sembahyang, katanya belang kambing belang harimau ya sudah. Kadang-kadang subuh kan, kata sembahyang mun sudah lewati, mun sudah jam 7 bangun tuh, oh abahnya bayanglah subuh tadi lah lewat sudah menyai jamnya disahkan lagi jar. Nah ternyata alhamdulillah misalnya anak kita nih saleh salehah rajin sembahyang, semua amal ibadahnya nih itu tentu mengalir lawan kita karena ini darah kita nang menyakulahkan, kita nang mengeluarkan macam-macam apapun kebaikan anak itu jadi dikiriminya, dihadiahinya, kada dihadiahinya tetap orang tua tuh dapat terus. Nah itu untungnya orang berenak nih lehan. Ya Ihsan, mana Ihsan belum kawin ya belum ya Ihsan anak mungkin ya lagi belum. Cuma harapannya tuh saleh salehah. Nah jadi kaina anak kita nih masuk surga misalnya. Ya Tuhan, si anu bin si anu masuk surga. Jadi jenengannya ulun kaina dulu. Ulun menghadangi abah. Ulun menghadangi abah ulun dulu. Ayo Tuhan masuk, tuh orang masukkan sudah kada menghadangi abah dulu. Nah, itu orang berakikah itu anak nang diakikahi itu kirinya menghadangi abahnya. Kalau ayah abahnya nah dipukuli malaikat, ayo ya malaikat jalan. Itu abahku jinya. Ujar sinang nih anak kita nih inya ahli surga anak kita nih sudah misalnya nih inya kada hakun masuk surga dahulu kecuali bersama abahnya. Tapi abahnya ini mun ada rezeki dasar ada duit waktu dalam dunia dahulu mengakikahi. Apabila inya kada mengakikahi ujar Nabi kita kada diizinkan Tuhan. Tu abahku biar abahikam bahari kada mau mengakikah. Duit ada aja nukar kambing sakanya nukar nang kijang badahulu ujar mama ikam tuh anak kita ulun bakikah banyak marah bapak bakikahan kan ayo nukar amba modal berusaha dahulu jar kada jadi bakikah sampai anak ganal habis sudah sampai anak balik sudah parai sudah kada lagi sudah. Nah lalu anak kita jadi saleh salehah ternyata misalnya abah kita sedangkan kita nih ya Allah banyak dosa nih anak menolongi kuitan menangis banyu darah ya Abah sini Bah ndak beikam semalam tuh ada mangganang ikam juga enggak ada kau menolongi itu ini ujar Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala arti targada itu kada kawa dapat izin untuk membawai kuitan masuk surga. Nah, itu pentingnya makanya ya tadi umum kita nih kada jangankan anak kita aja kada bakikah baharinya lah. Ada ya ayamnya nyembali semalam waktu salamatan itu kada kawa jadi akikah namun tampatnya akikah tuh kambing bilanya lelakian 2 bilanya binian sikong. Wah ini pangguru kayak apa ya lejar ulun penapian betasmia mbak akikah pangannya tuh ya mbak julun mana anunya mbak akikah guru aja mana bayinya mana aja kok kayaknya orang Tuhan yang bersorong umur 70 tahun sudah lalapayannya mana joko lapayannya mana bayinya sini ulun guru aja pian gak joko Tuhan 70 tahun sudah kalau sudah dilapai-lapai lagi macam kanjana namanya mana tak gunting sidin ngah kanjana nama menggunting rambut sidin ya lah malapai-lapai tapung tawar nih kada jadi lagi an bahari jangan ada berduit guru aja macam-macam nih ada duit rezeki budilah bakikah badu dia ya cuma kada lagi sudah anjurakan benar yang sunnah aja lagi sudah artinya sunnahnya tuh kada sunnah muakkad lagi itu sudah cuma bagus saja karena kita sebagai tanda syukur kita nih hendak juga tuh kita bagi-bagi rezeki lawan tetangga misalnya nah jadi itu nah lalu Nabi kita tiap anak itu tergadai dengan akikahnya disembelih nah daripadanya pada hari ke-7 Nabi memadahi orang bakikah itu pas hari ke-7 umur anak sudah seminggu nah sadang tuh nyembelih kambing sudah ada munnya kada kawa aja ulama hari ke-7 tapi paling abdal ya hari ke-7 munnya kada kawa tambah 7 pulang hari ke-14 munnya kada kawa tambah 7 dan sampai umur kan anak kita sudah bisa berjalan buka sudahnya sudah misalnya nah cuma nang abdalnya 7 hari tadi itu. Nah, makanya bagus saja itulah misalnya kadang-kadang menabung dulu ya Allah sudah bini pindah betianan sudah jadi bini nah terus sedang abahnya tuh yang tadi belanja macam-macam lagi sudah
Kalau anak kita lakian yang ngai 2 berarti kambingnya. Kalau anak kita binian berarti sikong. Nah itu sudah ben-ben, sudah berencana berdahulu. Nah itu. Jadi napa ngarannya itu kenapa ya sebagai tanda syukur kita tadi itu. Tapi kada usah kan bagi yang hutang-hutang, ada juga orang berhutang-hutangan, jangan juga kita duit kita seorang aja. Ada juga orang pian nang apa ngarannya itu bagi kan 4 orang pengantinan nukar sapi ini kan kau bertujuh. Kan bagi kah sudahlah, belum lagi aja. Kemang belum juga dah sini buat aja. Nah, itu ada jualan kayak itu tuh orang. Jadi kita ada lagi sudah. Lapas lah sudahlah, lepas saya sudah. Cuma juru lama nang abdalnya tuh abahnya, yang abdalnya tuh abahnya seorang. Maki kahinya tadi. Hari ke-7. Mapa nyembelih kambing. Dan dicukur rambutnya dan diberi nama. Jadi biasanya orang bakika tuh selajur betasmiyah ya Allah. Ya diberi nama tadi nih, nama, kemudian pulang ada gunting. Jadi ulang, napa guru alatnya nih anak bakikah batas miahan, Joko siapakan kurma, ada bisi kurma lah, madu ada aja, madu nang umanya ke madu lain, madu apakah bungkus asal ada aja, oh ya, nah kurma nang abdalnya kurma, ada juga orang pun menyiapkan kurma karas kurmanya. Joko ini kayak pamanan jadi lama-lama sedikit aja asal ada aja nas pakan karena Nabi bahari kurma menyangka ada kurma madu barang nang manis-manis ada juga gula habang cuma gula habang nah sudah 2 tahun tuh ada kulkas di anak dia depan ini guru juga gula habangnya jar aku jago orang mamah nang ini apalagi si bayi nang ini nih nah, jadi supaya manis ya supaya nih pembicaraannya tuh manis. Nang menyuapinya ini pulang kita pilih, kita anggap orang tuh ya bagus ibadahnya, saleh amaliyahnya. Jangan ya sembarangan membuat kurma nang keluar disuapiakan anak ulun, suapiakan tak buat imbah orang main catur 4 jua menyuapi, menyaung hayam 4 jua menyuapakan misalnya. Habis anak kita bisa berataan. Umur 3 tahun berjoget sudah sebab nang menyuapi semua artis. Nah, jadi cukup ya kita kadang-kadang kita menyuapakan sikung berdua tuh nah tuh gurung itu cukup aja sudah jangan usah dibawa-bawa keluar kada usah si bayi tadi nih nah kenapa ya ini barakahnya maksudnya imbah nang apa kali imbah mau apa kasih nanti sinak makanan ya aro imbah itu hilang hayam orang si bayinya bisa bercucuntan sudah sahabat nang malapainya tadi ini orang nang kada saleh misalnya nah itu tuh makanya Imam Ghazali itu aja dibawa kepada guru-guru. Nah tapi bawa kurma. Kalau ada tuan guru datang, ada Habib kah, nah ada bayi, bawakan banyak anak kita nah, bawalan guru tuh nah, bawalan guru tadi itu bawa kurma seorang. Guru ini anak ulun suapiakan nah, mana kurmanya aja sih den. Nah itu, guru suapiakan kurma, mana kurmanya aja guru, ampun pian ada kurmanya aja. Bah, ya guru mana sudah nang menyuap, sidin pulang disuruh membawa pulang. Ah, sunnah hukumnya nih tata. Kemudian digunting, dicukur. Padahal dicukur ini cukur habis maksudnya. Nah, bagus pian tuh lamun anak lalakian nih boy. Di dalam kitab-kitab nang dahulu tuh lah Malayu tuh ada siapa nang menggundul nih anaknya nih sampai 41 kali hari Rabu 2 sugih alim. Cuma lagi halus. Mau sudah ganal ada lagi bang sudah nang masih bayi nang lalakian amun binian jadi sekali aja disuruh saya binian ini makruh hukumnya begundul itu kada boleh ya Allah nah lalakiannya kan tahu juga cara main kada bisa juga ya Allah pangguntingnya seorang kan itu kada bisa ya tak uyak tuh kepala anak nah gunting kina ditimbang rambutnya nih lawan amas amun nang mana rambut guru itu menatak manajar timbangan amas ya siapa pang amas sing itu maksudnya tuh habisakan guru ini memulai aja nah mana rambutnya aja nah ini memulai aja simbolis di orang tuh sisanya pian kena di rumah nah bawa tuang gunting ya nah bawa ini rambutnya nih timbang nah kira-kira saon ada aja tuh duit 300.000 misalnya timbangannya nih 300.000 tadi dibagi-bagi ya lawan ubuan yatim 5.000 saurang 10.000 saurang misalnya itu maksudnya tuh ditimbang lawan amas tuh amun nang dibawa nang 2-3 hular nang bekas guru tadi Assalamualaikum tukang amas ya timbangakan bang ya ini aja mah 2.000 ini nih 2.000 ini harganya kada kawan ditimbang-timbang maksudnya itu tuh si guru nah ini memulayakan aja memulai nah di sini nah dah
maksudnya bisa ikam haja lagi malam ini, isok bawa tukang gunting. Nah, ada ini nang ditimbang, itu nang ditimbang ya Allah. Nah itu jadi sunnah itu nang kayak itu sunnah, karena memang ujar ulama kita, ujar nang dokter tuh lah, memang rambut bawaan dalam parut itu tuh kada bagus. Rambut kita nih kan, kita nih lahir kalau ada kalau berambut, nah rambut nang ini aja kada bagusnya, di dalamnya campur-campur macam-macam di situ, jadi gundul, gundul. Jadinya bila kita kada digunting, kadang-kadang ada orang, sayangnya guru aja rambut bagus, rambut anak ulun ini mulai dalam parut sudah gunting, gundul dulu. Karena anak kita pikiran macam-macam, sakit kepala lah macam-macam. Karena ini rambut penyakit, rambut nang asal dalam parut, nah ini kan macam-macam di parut tadi itu. Jadi ini buhan dokter madah itu, makanya bagus seret gundul kan. Ini rambut lalu tumbuhan, nah itu nang bagus. Aja mau digundul aja pas kada mau tumbuh lagi, kada tumbuh aja. Pian gan begundul tumbuh aja masih, kecuali dasar rasul tuh raja sulah. Basulah tuh ada kaum mengkilap dahi. Ya Allah, orang umrah. Basulah sini longor sini ada kawan lagi. Ya waktu umrah tuh guru jarak ulun kada lagi guru rambut kayak mana digunting umrah nih. Betahalol jadi kita mana gunting kisahnya barangna. Malining sudah kan mau lagi mengkilap apa yang diminyaki bris 2 bungkus habis bris misalnya, apa yang diminyak harum, nah, itu lain kisah. Kalau orang bayi-bayi itu gunting ya bertambah bagus lagi rambutnya. Nah itu hikmahnya tuh supaya kepala kita ini bersih pikiran macam-macam. Kenapa? Karena rambut ini nih bawaan dalam parut, bawaan yang kada bagus. Jibinian tetap disunahkan juga menggundul, lakian disunahkan juga. Nah, cuma orang binian tuh sekali itu aja. Mbak itu jangan lagi digunting sudah, karena binian itu tuh makruh hukumnya digundul tuh kada makruh minimal loh. Qala an Salman ibni Amir ad-Dabbi radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma'al ghulami aqiqatun fa ahriqu anhu daman wa amitu anul adza, rawal Bukhari. Bersama anak kecil itu ada akikah, maka tumpahkan olehmu akan darah dan tanggalkan rambutnya. Ini jar Nabi. Bayi itu berakikah. Kayak apa caranya? Ya tadi nyumbali kambing, bilanya lakian 2, bilanya anak binian seikong, ada yang ditumpahkan darah, maksudnya tuh ya menyumbali kambing tadi tuh. Nang abdalnya memang kambing, walaupun sapi boleh ya. Karena Nabi kita berakikah lawan kambing. Karena kambing ini binatang nang tangaleh diatur. Yang suruh mandi kan kada maunya, suruh maju mundur namanya kambing itu ngalihnya. Makanya bila kita sembelih kambing, nah tukang sembelih nih, tukang sembelih ini harus tahu juga. Kadang-kadang tukang sembelih ini kada tahu juga nyahan. Badai waktu menyembelih itu ada niat. Nah ini mana kambing ulun ini kambing ini ini akikah ke sana aku lah. Jadi kita suruh kalau tukang sembelih nih. Jadi tukang sembelih ini berniat nih sahajaku bakika untuk si anu bin si anu karena Allah Taala. Dalam hati nih waktu menyembelih nih, ya Allah aku menyembelih kambing ini, mudah-mudahan sifat-sifat si bayi si anak nang di akikah ini sebagaimana kambing nih cepat dengan tersembelih kambing, maka tersembelih juga habis sifat-sifatnya nang pangulir, pemalas, kulir mandi, melawan macam-macam itu hilang. Nah, jadi mbak disembelih, wah, mati kambingnya, mati sifat bayi nang pemalas, mati sifat bayi nang ya macam-macam. Ya Allah kambing itu. Nah, itu diniatakan kambing tadi nih. Makanya perlu juga nang penyembelihan ini harus tahu juga tuh. Ini diakikahi 2 kali bakikah ya nakal aja masih. Sebab tukang sembelihin ini besimpak aja menyembelih kambing aja. Mana lagi kambingnya? Ya. Mana lagi? Ya kada niatnya lalu sembelih wara. Tukang sembelih nang ini nih. Kada ada aturan kan orang mahir menyembelih ininya pian surangan kan. Amun sapi mungkin bodo bati kita, tapi kambingnya surang kapitnya dia apa? Mana ya. Kada tahu ngaran nyembah kada tahu lagi sudah. Seharusnya jakan itu lah kayak kita orang Hulu Sungai itu, nah mana orangnya ini kambingnya, kambingku bano ya Allah niat akikah gesan si anu nah ya tadi di dalam hati itu niatnya menyembelih sifatnya kada bagus terhadap si kambing tadi ini, artinya si bayi ini kadang-kadang ada bawaannya kayak kambing, maka disembelih sifat-sifatnya tadi sehingga kada ada lagi sudah nang malawanan kuitan. Ayo tukarkan pang anak rokok pang anak tuh sebelah rumah tuh pian pang berjalan satu mat jar. Omanya mbak onak tuh
cibuhan di sumur pang banyu pang pian pang mabe jalan pang ulun disuruh tarusnya ya kayak kambing tuh bang itu tadi. Nah dibuangin itu caranya ya di akikahi itu deh. Nah, jadi itu niatnya di hati. Qala an Aisyah radhiyallahu anha qalat amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an na'iqa anil gulam syataini wa anil jariyah syatun. Ujar Sayyidatuna Aisyah nih telah menyuruh akan kami Rasulullah untuk berakikah bagi laki-laki 2 ekor kambing dan bagi perempuan 1 ekor kambing. Tapi ini anjuran sunnah. Jadi yang ingatkanlah berakikah itu hukumnya sunnah. Kambing 2 itu hukumnya sunnah. Lalakian kambing seikong bibin itu hukumnya sunnah. Jadi jari pian misalnya ulun guruai lakian nah cuma kawannya nukar kambing seikong aja. Ayo seikong aja sudah. Seikong aja. Berapa pian banyak binian misalnya nih lah banyak bibinian nih. Ulun guru aja nah banyak sarwanan nih. Amun kambing seikong ha kada cukup nih anjana kalau warga di kandangan datang, kalau warga di anjir datang, mbak akikah bibinian nih. Oh jadi kita jangan seikong tuh 2, bolehlah 2 lah, boleh aja. 3 kan boleh juga yang lah cuma anjuran mun kada kawa seikong kayak itu nah. Sapi misalnya pian bakika sapi nih bayinya seikong aja tapi sapi ini kan untuk 7 orang bolehlah surangan aja bagus lagi itu bagus lagi ya lah artinya nih amunang ya tadi mana besaruan bilang 5 RT kambing seikong aja jadi ayeuna kayak nang kuku dagingnya seikong surang bahalus tuan gurunya dapat napanya dapat ilatnya sedikit talinganya sedikit besaruan bilang 500 kambingnya 100 hiris saja paksa tukang bingung tukang di dapur nih banyaknya orangnya kambingnya hintalo ada kacalon hintalo nih kadede aja tuan rumah ngint kambing tuh bang seikong sudah ya nah maribi tunggu dikitan akhirnya halus itu mun sugih aja pian jangan kambing seikong sapi ya lah jangan terlalu anu juga nyong kambing seikong aja kalau binian ya nong seikong cuma tuh nah pian tuh besaruan 2-3 buah kampung hintalo balah 4 ada tak tinggal dikira hintalonya kolnya wara ini waknya kada kubahnya mana nih dagingnya kada ada nah itu jadi dilihat juga mun kambing seikong cukup salanggaran cukup ya sudah buah nang dilanggar nang ibadah tuntung pengajian karumahan dah mah pak bakikah kambingnya seikong gono-gono lah soalnya tulang wara badataan nah jadi dilihat tayang lah makanya bila kita hendak besaruan tadi itu hintalo ada ayam ada disiapakan cuma kambing ada itu juga tuh kakanakan biasanya bila nang kambing ayam lawan hintalo nya dah hakun ayam kambing doang sudah mun ada ayam lawan hintalo hakun ayam pulangnya hintalo pasti tarugi ada kita di kampung nih aku hintalo ganja kambing tinggi darah aja ada waninya 2 suap pak nang nasi kotak tuh kotak-kotaknya hilang ya, jarang makan ayam ya orang pondokan ya orang pondokannya ben nama-nama yang dibawa ini insya Allah malam ini undangan ya bah itunya kada makan lagi di sekolahan sudah kita makan di sarwanan aja sakanya lawas acaranya lawas tanggal 11 hanya makanan pas makanannya nasi kotak tuh orang betakar pici kurang sawancuh cak aja 5 ambil sebutin gabungnya jadi 1 blok habis langsung sudah kada mayu orang kenapa ya itu karena kalau diberi makannya sedikit bila besaruan kakanakan santri ini mau undang 50 harus persiapan tanggal 200 nyalakan apa ya jarang wajar aja celai bujur aja jangan kayak itu bawa makanan timpin halus sebenarnya lah bakwan makanannya pas undangan pian hintalo kada dikuyakinya lagi lawan karongkongnya kan habis sudah silahnya tenang kayak itu jarang lo makan ayam kan jarang itu jadi kita mau undang akan pesantren tuh jangan pas-pasan lebihi makanannya sian inya kadang-kadang makanan pulang di luar gina lapar tadi jarnya dah bes nah ini anjurannya sunahnya 2 bilanya lalakian bilanya binian seikong tapi punya lebih bang kada masalah karena ini hukumnya sunnah cuma jangan lagi berturun kepada ayam ya jangan ayam walaupun ada semalam kita dalil ayam nih cuma ayam tuh darurat benar nah jadi kambing paling kada punya kadakwa kambing kayak naik kadakwa ini ulun anak bana bakikah cuma kayak apa yole jar kambing ada di bisi duit udah kayak
kena aja anak sudah bisa berjalan umurnya 5 tahun setengah hanya kita akikah kada apa-apa juga si bayinya umpat makan kambing juga nih akikah ulun kabeh akikah mau aja gencang yang makan nih misalnya kada apa lagi itu sudah. Wa qala an Buraidah radhiyallahu anhu qala kunna fil jahiliyah idza wulida li ahadina gulamun zabaha syatan wala takhara sahu bidamiha falamma ja'al islamu kunna nazbahu syata yaumas sabi'i wa nahlaqu ra'sahu wa nultihuhu biza'faran. Ujar Sayyidina Buraidah radhiyallahu an, kami di zaman jahiliyah dahulu apabila lahir seorang anak daripada kami nih, kami sembelih 1 ekor kambing dan kami calomuri kepada anak kami dengan darahnya. Maka ketika datang Islam kami sembelih 1 ekor kambing pada hari ke-7 dan kami calomuri rambutnya dengan minyak za'faran. Jadi ujar Sayyidina Buraidah, dahulu kami di zaman jahiliyah, zaman belum Islam belum ada nih, bila ada nang lahir di antara kami nih kakanakan nih, kami menyembelih juga. Bedanya darah si anak darah si kambing ini dikumpulkan kena disapuakan ke kepala anak. No, itu orang jahiliyah dahulu kayak itu. Dalam riwayat lain kambingnya nang ini kada dimakan, imba disembelih langsung diandak di patung. Makasih Tuhan, makasih tuh silahkan makan kambing tuh nanya, mulai bahasanya kayak itu tuh nah. Makan nih aja pian itu darahnya pulang dikumpulkan dalam wadah simburakan kepala anak. Nah, tanda syukurnya bagi si anak dibawa di Ka'bah. Nah, makasih Tuhan itu. Nah, lalu pas Islam datang, ya Allah, agama Islam nih datang, Nabi matur, apakah ampih menyembelih kambing ketika bayi lahir? Kada. Teruskan ya Nabi. Terusakan aja. Bilanya binian seikong, bila lakian 2. Cuma bedanya dagingnya nang dahulu dipersembahkan kepada berhala makan. Masaki besaruan sekampungan makan ibadatan. 1. Yang kedua, dahulu darahnya dikumpulkan disamprutakan ke kepala si bayi, dimandiakan ke anak, darahnya buang. Ganti lawan tampung tawar. Dahulu minyak za'faran. Ya kada ada minyak za'faran paling kada apakah dibuatnya di situ tuh minyak harum kah, banyu kambang kah, banyu kambang kah ya lah. Jadi kita bilang ya nah mana bayinya mana aja. Nah itu tuh gantiannya dahulu darah itu. Ya nah, wah ini diganti oleh Nabi kita lawan minyak harum aja. Nah ini kadang-kadang kita orang asrakal ya lah. Ya Nabi salam alaika. Ya mana bayinya ya. Nah jangan bawa munangnya bibinian pian kadang di maulitan bibiniannya nang bibinian cuma bawa cuma nang alih itu anaknya ini menyusulan umahnya sambil umahnya berjalan membawa sebuting. Jadi umah kelihatan ada anaknya cop ya. Ya jangan disusui dahulu, dibawa ke orang, dibawa ke luar nih jangan disusui. Ya susu udut aja kan diganti nih kadang nang kelihatan separuh dibawa. Gurunya lelakian, gurunya nang kasihan melihat nih guru aja. Astagfirullah. Kan macam-macam orang kada tahu. Jadi kita udut aja kan. Mana berbawa pina menyusu pada itu nah, itu acil tuh nah. Ganti udut aja. Kita kan lewat di hadapan seorang kita aja. Separuh kelihatan. Jadi nah, minta lapai tadi itu nah bagus aja minta lapai jamaah nah, minta lapai berkah maulid macam-macam. Nah itu cuma ya nang kada bagusnya tuh sambil menyusui tadi itu nah nang kada bagusnya. Kasihan ketahuan orang sekampungan barang saurang ya kan nah, itu jangan itu nah, jadi napa ngarannya itu dilapai lawan minyak harum nah, tapi ya ulun aja bila menyaranakan ben kayak itu tuh pada satalo sampai keluar kenapa ya mun sawat sarumahan ben malapai ini besah anak tadi nah dingin kenapa seberataan karing banyu pembesuhan tadi aja dibawa jadi cukup sedikit asal ada aja malah payakan nah menunya sudah cukup dah buka dapur buka kamar sudah hitung joko mau ini malapai juga ada nang tus kena umahnya dilapai pulang abahnya nak kepala abahnya hei lah macam-macam kita nih orang Banjar nih yakin mana perang lawan nang lapayan nih ya kan
orang mani mobil lapai juga mobilnya, ini mah kita doakan ambil barakah. Cuma tadi kalau terlalu banyak orangnya nang menggesan si bayi tadi nih, sebab mensawar sampai keluar orangnya maulitan 200 undangan, boleh ke kamar jimus bajunya sudah lawan minyak harum tadi itu. Nah, itu asalnya. Jadi artinya apa ya? Artinya kalau ada adat-adat zaman jahiliyah tuh, apakah kada boleh kita pakai? Boleh aja kita pakai, tapi nang kada bagusnya dibuangi. Ya Allah, nak ada bagusnya nih. Nah kayak kan kayak tasmiyah apa bukan apa ngarannya bakikah nih. Ini mulai zaman jahiliyah sudah. Mereka itu bila beisi anak lalakian bakikah nah. Karena ini zaman jahiliyah apakah perlu dihapus? Kada, tatapakan saja. Cuman nang kada bagusnya nang dihapus. Nah kayak kita tuh lah, kadang-kadang ada orang menyambat nih mula. Mau apa tahlilan tuh jar. Hari pertama, hari kedua, itu tahulah. Itu bukan Hindu nang kayak itu tuh. Itu Hindu ujar orang nih. Mungkin di zaman Wali Songo, sebelum Wali Songo datang memang dasar kayak itu. Ada hari pertama, hari kedua, hari ketiga, hari ketujuh menyalawi, 40, 70, 100. Nah ini orang Hindu asalnya aja menggawin yang ini. Lalu digawe orang Islam. Kada boleh itu, ujar orang nih kada boleh. Kenapa? Menyerupai orang Hindu. Kita kada mama orang Hindu ini ada bacaannya, kita ada bacaannya. Wali-wali Songo Bahari, amun kada boleh, kada boleh ini orang Islam kada boleh menggawi. Banyak kita nang kada umpat, ya Allah. Tapi ayo hagawi. Bolehlah kami nang mila kematian kita ini kematian ini sebagaimana. Wali Songo silahkan. Cuma bacaannya kita ganti, bacaannya ganti. Napa Yasin, napa lagi tahlil, diulahkan tahlil. Ya walaupun tahlil itu kada ada di zaman Nabi, kada ada nang Bismillahirrahmanirrahim, la ilaha illallah, kada ada itu. Cuma itu kegantian supaya orang-orang Indonesia yang ini mau umpat. Jadi mantranya diganti nang asalnya misalnya ya bila malam membaca macam-macam diganti lawan auzubillahi minasyaitonirrajim yasin wal qur'anil hakim la ilaha illallah la ilaha illallah. Nah ya kayak ini nih, kada perlu dihapus adat itu walaupun itu adat jahiliyah bahari. Yang penting ganti nang kada bagusnya. Napa nang kada bagusnya? Nang asalnya mantra-mantra, nang asalnya nang kada bagus tadi ganti lawan bagus lah baca Yasin tuh lah bagus, berjamaah makin bagus lagi ya lah. Niatnya gesan seorang melancari, nang kedua menyenangkan orang nang kematian, nang ketiga nang mati ini dapat pahala juga. Coba kita lah contoh nih lah, mun kita nih kematian nih, mbak kematian pian sunyi. Hari pertama kan ada, mbak sudah tontong dikuburakan, bulikan lagi sudah. Si tuan rumah nih, nang keluarga pang burung nang dibarabai bulikan, nang diamuntai bulikan. Makinnya ya hendak ada pura kada wani kalau ada nang bini bunyi bemasak ya. Kada wani tapi mun kita ada aruhan ya, kalau ada aruhan 3 hari paling ada keluarga tuh berdiam menyenangkan. Jangan bulikan dulu lah, jangan bulikan dahulu kawannya aku di rumah sini ya bemasak-masak napakana. Kada hawai tuan rumah ini nih, kada hawai kita. Nah itu diantaranya manfaatnya dahulu. Itu adat siapa? Walaupun ada orang madahkan seperti Hindu, tapi bacaannya lain kita. Bacaan kita qul huwallahu ahad, Allah la ilaha illallah. Itu luar biasa pahalanya. Nah, ini sama nang ini tadi nih. Kada jadi buahnya menyembelih kambing. Zaman jahiliyah. Oh, dia Nabi tarusakan, bakikah tarusakan aja. Tapi Nabi padahakan bila lakian 2, bila seikong. Ini kayak apa ya Rasul nih? Nang anu nih pakai nang rambut nih dia lawan darah kah? Itu kada bagus. Jangan ganti lawan minyak harum aja. Nah itu tetap aja digawi walaupun sama. Cuma yang penting nang kada bagusnya dibuang. Sama juga pian lah. Dahulu di zaman sebelum Nabi lahir nih, itu orang tahu haji ini sudah kan zaman Nabi Ibrahim ya Allah. Tapi orang tawaf ini betilanjang. Boleh dilihat tapi kada boleh dirasai. Bibinian. Inya bila hendak hajat kabul aja bahari itu di zaman jahiliyah itu bila masih berpakaian itu kada mau lambat kabul doa. Betilanjangannya itu lalakian bang nah unja-unjayan ada bibinian. Tapi nya kada boleh saling kada boleh nih nya
Ka'bah ini tempat berkah ini. Kada ada orang nang bezinah di situ, kada orang beragapan di situ. Kenapa yo ini luar biasa. Wah ini pian lah tawab nih. Nang mana nang dasar nakal di kampung bakajak-ajal juga aja mengajal-ngajal lawan nang bubuhan artis-artis makin nyai nang tukang bau nama raga-raga pi sambil tawab. Ada aja nang kayak itu nama kisah tuh. Umah kada tahu kan ini Ka'bah ini mulia ini. Yang kada tahu di urang nang ngajal-ngajal. Seorang ihram nih, nah hilang ada nang berabah di Baitullah nah broko sampai kamahiran di Banjar berabah higa masjid sampai ke Makkah berabah juga sekalinya orang di situ nah Allah la ilaha ya Allah Baitullah ya Allah. Nah itu tapi jujur kebanyakan tuh orang nang lawas berdiam situ. Kalau kita nang hanya datang nih menangis ya jelas menangis ya Allah, tapi menang bubuhan berdiam situ kan kada lagi menangisan sudah biasanya nang kayak itu kada, tapi berkah lagi sudah kelihatannya kayak itu. Nah dahulu orang tawab pokok betilan jangan. Sekarang pas Islam datang betul ampih dah tawab sudah karena jangan Nabi tetap aja tawab tapi jangan lagi betilanjang berbaju. Nah ya nang baju ihram ya kalau atau baju biasa. Nah, bahari zaman jahiliyah telanjangan doang sudah. Nah bukan dihilangkan tawabnya tapi ubah pakaiannya. Nah itu maksudnya. Yang kedua orang sa'i baina Safa wal Marwah nih sa'i. Dahulu di Marwah tuh ada patung, di sa'i di mana di Safa ada patung. Dibeli sampai ke sana Tuhan bulek Tuhan ya. Nah mudahnya ada situ diandaki Tuhan nih masing-masing. Lalu bubuhan sahabat nih mbah tawab, mbah tuntung tawab kada lagi sa'i sudah. Kenapa aja Nabi kada sa'i lagi? Zaman jahiliyah tuh ada buli tuh ada patungnya dua ikong situ, nah di Safa ada patung, di Marwah ada patung. Jadi Nabi kita buang patungnya, kedua-duanya tuh buang kedua-duanya, tetap sa'i. Nah jadi buangi barang yang kada bagusnya, tapi tetap aja ibadah karena ibadah Siti Sarah ya, Siti Hajar ya kalau nah sa'i macam-macam nih. Nah itu kayak itu juga kita nih. Nang kada bagusnya buangi, jangan kada bagus bermaulitan tuh bercampur lakian binian, jangan dicampur. Kada bagus tuh apa ngarannya ini iya zaman jahiliyah itu aja iya, tapi kita kan kada lagi nangka itu sudah. Nah jadi bukan dihancurkan, bukan kada boleh digawe, tapi nang itu gayanya nang diubah. Nah seperti ini nang kayak kita bertasmiyah tadi itu. Nah itu jadi bukan kita nang misalnya menuruti Hindu kada, tapi bacaannya diganti lawan bacaan-bacaan Quran sehingga lalu berberkah ya kala. Nah itu jangan amun kita menuruti orang Hindu aja akhirnya kadang bertahlilan, kadang menuju hari macam-macam. Kasiannya pangsi mayat nih dikubur nih nah kasian inya kadar yang mengirimi nang kayak kucing mati imbah dikuburakan buang lagi sudah. Ya, jangan kita kayak itu. Kemudian sambungannya insya Allah kita bicarakan kaina cabang iman yang ke-49 taat kepada ulil amri. Nah taat kepada ulil amri maksudnya mentaati pemerintah. Ini termasuk cabang iman juga. Nah kita insya Allah kita sambung di minggu akan datang masalah yaitu cabang iman yang ke-49 maasi-asi lawan bubuhan pemerintah. Ini perlu dijelaskan juga pemerintah nang mana yang mana nang diasi. Apakah nang jabuhannya misalnya ini aja silahkan berzina, nah itu pemerintah nyuruh ayo kulakan ya lain-lain ini ada kita insyaallah kita bicarakan di minggu akan datang insyaallah. Mudah-mudahan ada barakah, ada manfaat, ilmu diberkahi Allah Ta'ala, barataan selamat dunia wal akhirah, dan mudahan langgar kita ini selalu makmur dengan jamaahnya. Kemudian orang-orang yang ketujuh sembahyang di sini mudah-mudahan diberikan rezeki oleh Allah Ta'ala, diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, diberkahi umurnya, diberkahi usahanya, dan mudah-mudahan kita barataan kita kumpul di dalam surganya Allah Ta'ala bersama dengan junjungan kita Nabi besar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin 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 ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyyah wa ala kulli man nabi sallallahu alaihi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa habibina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma ij'alna wa auladana wa dhurriyyatina min ibadika salihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Rasulullah sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum taqabbal